Non alom hedi, bimar ason ason do. Laso chainong abang ke non alom ke hai bai un-e pinlo. Lasi laso chainong abang non alom ke hai bai un-e pinlo jo. Laso chainong ke jo. Lapen lata son thaklo jo. Non alom hai kebai apor si murok pulote koson lo di. Moning aphan kopilo kechoji. Mesi non ke monit dele ason ason abimar, dengue keso tangho, corona tangho, lapen akaprek kaprek keso, diabetes keso tangho, lapen cholera keso tangho, jo kaprek kaprek keso, malaria keso tangho, pu dopik keso hedi. Lasi labangso keso kaprek kaprek setame monit atum along ta do, cancer keso non poma, lapen kidney kehingno, lapen aparta kidney stone tangho, jo lasonsi dopik dopik di, non ta lasi Jonti Jonova along setame, non abang ke jo hai kebai apor si murok lo, ahemphu atum lake hai bai un-elo pusi neliphan nangpachinidun. Si non abang ke ahemphu atum aphan abang ke neli arju ponlong detlo, bang detlo sete achainong abang dak kok gri lo. Lasi hai bai un-e pu arnivang ta nangchethanlo. Lasi neli la amek anta neli nangpaklangpo kosonsi laso achainong amek ma. Aphuso pikpik bon. Lasi labangso ateng pulote isi ke doctor atum pen setame la kadokave dawai kelongji asarvai do. Lasi nanglitum lahai ta klem asonte mesenji. Amek jo. Lasonsi abang amek dovang dovang jo. Phere me di jo. Abang amek dovang dovang. Chainong nangchelangdunlo jo. So, chainong lahenlo. Nang bang amek dolo di. Nang bang amek poma lo di. Nang hai bai, hai kebai aphan nang kam klem un-e pinlo di chainong. Nang bang amek dopiklo di chainong. Jo, ekdom poma lo jo. Jo, jo, amek bhari bhari lason saise jo. Abang do lason pelo bang plot bang plot sai saise, bang plot bang plot saise. Hala. Jo, pu amilumbong anta hedi bang plot plot saise jo, bang plot plot saise.